Siti. Oh, Siti. Lah masak nasi dek kau, Siti? Alun lai, Bang. Ko sadang bakadang tu ah. Eh, abang lawih ko ah. Oh, karajo ladang sabanta ko ah. Ah, singkok pintu, Siti. Tunduang se dak kunci tu, Bang. Ah, lah. Onde, lalok juo lai lah jam bara ari ko, kecek awak lah masak nasinyo ko ah. Den sakik kapalo, Bang. Yo, sakik kapalo barubek lah, pai ka dokter atau ka rumah sakik, paliang kurang ka bengke. Buliah nak tantu apo nan sakik. Sakik paruik bagai, kok sakik utak bagai. Ko abang lah payah-payah di sawah ko. Ha. Bueklah kopi ciek lu ah, kopi ginseng. Iyo, Bang. Ha. Aduh. Abai ko lah. Payah bini. Indak manggarati awak dah. Awak karajo. Nyo karajo lo, tapi lalok karajo eh. Lai bakarajo jo eh. Awak ko dari ladang yo ko. Kapalak marambah. Ah, jan dicontoh lo. Baitu bini, tapi basaba banyak. Nan pantiang akur. Bilo kasabaran ado, awak pasti sukses. Saba dalam barbuek, saba dalam batindak. Sabab manuruikkan kahandak adalah sahabat-sahabat setan. Salamaik mangikuti episode barikutnya. Cuk!